nga anak ni Manlalong naibuburak trabaho talganon wenta karne niyang metti tumulong no awan di klase ken tiyempot bakasyon nang namaika di kamto maawanan di pagyak sumagmamano abulan agdan tupay basit apaglakwan igatang mintot at tumaka sa bulan no kanyak agyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ayawan dukot ken makariribukan di bagi bumigsa sumalun at pay nang namaika di kamto mawanan di pagyak sumagmamano abulan at tupay basit apaglakwan igatang mintot at tumaka sa bulan no kanyak agyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ayawan bukot ken makariribukan di bagi bumigsa sumalun at pay di bagi bumigsa sumalun at